Dwi wedi bod yn gweithio efo'r byddwn i'n cadlanciau ers blynyddoedd ac o'n i wedi dweud flat out swn i'n eisiau gweithio tymor hir efo plant mewn ysgol. Ond pan o'n i'n meddwl amdano fo, o'n i'n edrych mwy a mwy sut oedd o'n datblygu, sut oedd y plant yn datblygu trwy'r cadlanciau hyn. O'n i'n meddwl hyn, wel, os dwi'n defnyddio'r sgiliau yn hyn rwan fath o hobi, pam ddim mynd efo drosodd ddim pwnci a gobeithio wneud gwahaniaeth gyda bach. Croeso gan yr adran hyn yn ymwirioneddol dda, oedden ni'n gwybod yn union be'n digwydd, ond digon o cymorth yna. Oedd pawb yn just croeso efo'i gilydd a yn dod yn nabod i'n gilydd, so oedd o'n arbennig o dda. Da ni wedi cyfrio faes enfawr o ddysgu yn barod. Da ni wedi edrych i fewn sut mae plant yn dysgu, sut mae plant yn byhafio yn impactio ar y ddysgu hun, sut mae strategaeth dysgu, sut mae'r gwahanol steils o ddysgu. So os da ni'n mynd i llafar, ysgrifenedig, kinesthetic, so da ni wedi bod yn cyfrio, fel dwi'n dweud, maes enfawr, a mae wedi bod yn ofnadwy ddiddorol. To'n i'm eisiau gadael. Oedd yr ysgol, oedd y croeso yn just spot on. O'n i'n cael ei trin fatha, o'n i'n rhan o'r adran a rhan o'r tîm ddysgu o diwrnod gyntaf. Swn i'n dweud, un o'r pethau gorau dwi byth di wneud, jyst na'n cwestiwn hwnna, fel dweud y gwir. Jyst gnewch yn siŵr ydych chi'n paratoi, gnewch yn siŵr ydych chi'n gwybod eich pwnc, a gnewch yn siŵr ydych chi'n cael hwyl, achos mae gymaint o hwyl i gael, ac swn i'n just mynd, go for it.